Mir sinn hei haut am Gronn am Naturmusée an och ronderëm den Naturmusée a mir organiséieren haut de Science Festival, dee fënnt all zwéi Joer statt. Science Festival gëtt organiséiert vum Fonds National de la Recherche zesumme mam Musée National d'Histoire Naturelle. Et ass op alle Fall eise But fir de Leit ze weisen, wat um Niveau Wëssenschaft, awer och natierlech der Fuerschung zu Lëtzebuerg geschitt. Et ass d'Fest vun de Wëssenschaften. Mir weisen, probéieren all Aspekter ze weisen a mir wëllen d'Leit virwëtzeg maachen. Eis Idee ass schonn, datt et e Mix ass vun, datt eis Public cible ganz gemëscht ass, vun deene klenge Kanner bis erop bei déi Grouss. Natierlech ass dat eng Erausfuerderung, et muss een deene Klengen d'Wëssenschafte spilleresch eriwwerbréngen, et muss ee ganz gutt oppassen, datt ee säi Message upasst, datt een net ze vill an d'Detailer geet. Eist Haaptzil ass eben, déi sinn esou Saachen, déi eben, wou d'Leit wierklech kënnen Hand mat upaken. Dat heescht, d'Leit kënne selwer Experimenter maachen, si kënne mam Wëssenschaftler oder mam Fuerscher a Kontakt kommen. An dat ass eben och ganz wichteg, dass d'Leit eng Kéier kenneléieren, Wat hu mer hei zu Lëtzebuerg vu Wëssenschaftler, wat maachen déi, wat maachen déi fir eng Fuerschung? Si ginn hin an iwwerleeë sech, Wéi kann ech Wëssenschaft spannend duerstellen, wéi kann ech meng Fuerschung spannend no baussen droen? Si si kreativ a mir sinn extrem dankbar, dat se all Kéiers nees op eisen Appell esou reagéieren, wéi se an ëmmer nees matmaachen. Dat heescht zum Beispill hu mer ee Workshop, deen heescht CSI Grund. Dat heescht do ass hei eppes geschitt, en Tatort, an da kommen d'Leit dohinner an da mussen se eben Fangerofdréck huelen, se mussen Analyse maachen, chemesch Analysen an och esou Phantombiller erstellen. An och Tüftler, déi doheem Saache bauen an déi da weisen. dass déi herno, déi och déi Aktivitéiten dann hei um Science Festival maachen an hir Aktivitéiten, hiert Spezialgebitt an deem Moment de Leit weisen. An ouni déi wär et onméiglech, se eppes ze maachen.